Shalom, shalom, Israel apat na vek un. Tutung galbuaina Israel toh Iran kikala mipite, Israel gam pumpi a mipite kivenbit dan mi hon hahdoh ua. Ahihleh neukha ka hihtheih dandan kon explain tum di. Israel a hi Home Front om in chin, Home Front te website a apps ki download in chin, huai kha phone a kikoih in chin, location ki on in chin. Ahihleh huai kha mipi tengin kizang maw. Tua, Iran hiam ahihkeileh Yemen hiam in bomb hon kapkhiak himhim leh Israel in satellite apat hoihtaka a muh vek in chin. Ahihleh hong kikapkhiak himhim leh warning hong kipe pah apps a kha. Israel bomb hong kikap hong kichi, alert maw. Ahihleh huai dungzui a kitai in chin, bomb shelter a kilut pah in chin. Ahihkeileh bomb shelter kiang lam vel a ki om in chin. Ahihleh Israel a kha Israel bomb hong zot himhim leh Israel in koi lak kha dia chih calculation a bawlsa vek in chin maw. Computerize. Huai dungzui a apps in a, ei area lak hon khak dia leh, alert hon pe nawn in chin, ahihleh kina kina bomb shelter sunga kilut in chin, huai bomb shelter kikhak khum in chin. Ahihleh ei area lak hon khak kei di leh chu alert a nihna pen hong ging lou maw. Hilele kiven himhim ngai. A ziak chu inn nuai hiam bang hiam sunga lut teitei ngai. A ziak chu ngaihtuah leu chin, bomb thautang hiai chia vantung a va thong len khiak leh mi a lu a khak maimai lele mi si thei hia maw. Bomb hal hua Iron Dome khong bang khong in intercept a bawlte a hal hiai chia chia khong leng in chin, huai in mi kha leh a si lou theilou hi chu. Van a khak, ahihkeileh gari khong a khak, koi lak a khak, inn a khak, sia tam a tam om maw. Mi kisukha leh om hi huchi dan a chu. Ahihleh huai in chin, huai kha kivenbit dan. Ahihleh bomb shelter sunga ki om in chin. Ahihleh minute 10, 15 khong zoh chiang a pawt theih ta hong kichih leh, huai chia kipawt pan. A huchi kei leh chu bomb shelter sunga kikhum mai maw. Huai hi a dinmun. Huaiziak a tulai a tamzaw, Israel a inn a tamzaw, inn sunga bomb shelter om in chin. Hilele inn lui deuh, nidang a na kibawlte bomb shelter omlou, a veng a veng a dia tuam a bomb shelter a bawlte om maw. Huaite delh un chin. A tangpi a zan lam, nitak lam khong hon kap di chiang ua, mi tamzaw tulai bomb shelter ngen a giak uh hi inn sunga neilou ten maw. Inn sunga nei ten leh kou bang, inn sunga naupangte kuate giaksa om. Ahihleh dangte chu i ut lele giak thei lele, a tamzaw command room khong kigiak maimai in chin, huai hong gin leh, minute 1 kithol lut zual in chin, huai chi, huchia kiveng hamham hi tu dinmun a chu. Hilele tutung a theih di khat chu, kum 40 val Iran in terrorist khovel pumpi a, bang a, a tawsot maw. A bang khat, a tawsot ban a mi teng a bang khat, Israel that chimit dia bawl. Hezbollah te hen la, Hamas te hen la, kuate leh aman sum lam bang lam a funding a bawl. Huai kha a tawpna di ta chu. Israel in tutung a bawl kei leh nuclear bang hon nei leh hon kap lou tel diu hi'n chin. Mipi mi million million a hon that diu hi'n chin. Ahihleh Israel a dia kha risk lua. Israel in a va bawl lou a risk sang a, tua a va bawl risk, a va dou kha risk niam zaw in chin, huaiziak a kipan hi. Hilele tua Israel chauh a di leh lou, khovel pumpi a dia, free world a dia, terrorist apat hon khah khe di ahi ta. Huaiziak a Prime Minister pa Benjamin Netanyahu in a min dia leh, Am Kelavi maw, Nation of Lions. Tua i pi pu ten, sahang i mu suk thou lou di hi chi uh kha. Tua a suk thou uh ta chu. Huai a thil hong pawt di hi apat. Ahihleh, i omna chiat ah dam ni in, kiveng bit ni uh maw. Ahihleh la. Bye bye.